temen aku dapat banyak. Apa ini namanya? Aku mah nggak tahu guys. Ini teman aku yang serba bisa. Soalnya kalau pijat itu harus pakai koin. Terus dapat duit guys. Yang duduk. Aduh. Habis itu masukin koinnya semua. Masih pijat mana ini? Itu, situ. Aduh, aku belum pernah guys ya. Udah duduk aja. Oh yes. Udah relax. Kakinya. Warada. Hai guys, welcome back to my channel. Oke guys, jangan lupa video aku, jangan lupa subscribe-nya, dan komen, dan jangan lupa cek loncengnya agar kalian notifikasi kalau aku video. Aku lagi ada di Mnet guys. Oke, aku mau naik ke atas. Di lantai 4 ya, aku nggak sendirian guys, aku sama teman-teman ya. Yuk, aku mau intip teman aku lagi ngapain guys. Dan di sini tuh bermacam-macam permainan ya, dan mereka lagi bermain ya. Ada Riana sama Penny ya. Kalau aku pribadi aku
teman aku dapat banyak. Apa ini namanya? Tuh guys, ini nanti ditukar hadiah ya. Buset. Yuk kita ikuti guys. Ini teman aku mau nuker apa? Nah di sini tuh nggak cuma nggak sia-sia ditukerin tuh guys. Buset. Mana kartu ya? Kartu apa kue? Mau dia apa dia? Ternyata teman aku itu nggak mau nuker hadiah, katanya mau disimpan di sini guys. Ini kartu ini bayar nggak? Kan kalau aku nggak tahu guys. Teman aku yang serba bisa. Teman aku dan tadi permainnya banyak banget ya. Dan ini maksudnya kalau udah berapa dapat itu loh. Hadiahnya menarik banget ya. Terus ini berapa ribu nih? Udah dapat berapa ribu? Tadi 2.000. Ini bonus. Iya. Masaknya ini di lantai 4 ya. Aku sama teman-teman mau ke lantai 3. Masih banyak permainan ya belum. Ini karena waktunya juga udah. Oke. Aku mau muter duit guys, 100 buat pijat ya, soalnya kalau pijat itu harus pakai kuis. Caranya masukin ya. Yuk. Terus dapat duit guys. Tuh, buat pijat di sini tuh bermacam-macam permainan. Di sini yang enak ya, di situ duduk. Yang di sini ya. Yaps. Dikumpulin aja deh di situ. Sampai duduk. Aduh, Habis itu masukin koinnya semua. masuk pijat mana ini? Itu, situ. Aduh, aku belum pernah guys ya. Semua aja, semua masukin. Seto. Kan Melayu. Ayo, udah. Sandara. 25 setengah jam. Udah duduk aja. Oh wis. Udah relax. Kakinya. Ini kok jepit. Ini sih, saya lagi menjepit. Oke. Itu dulu guys. Next time. Enak banget guys pijetnya. Ini terasa banget dari atas, dari bawah sampai bawah, sampai ke bawah, itu emang sampai ke pantat. Jepit kakinya. Guys, kepalanya guys. Oh.
ini tuh sekujur badan itu dipijit semua guys, dari kepala, dari apa namanya itu, apa sih, gigir, apa bahasa Indonesia nih gigir? Bukan punggung, punggung mah ini nih. Kita balikin. Dia lagi pijat relaksasi dari kepalanya, Tuh, apa namanya ini yang buat gigir? kepala, punggung semua. Makan bokok-bokok pijitnya gak? 30 menit 100 NT guys, enak banget nih, dari ujung kaki sampai ujung kepala. Saya bergetar-getar badanku. Enak banget. Ntar kalau suami aku kesini mau tajak kesini. Ntar kalau papa kesini tajak kesini pak. Di lab lantai 3. Padahal mah kadang-kadang kesini tapi sebenarnya tahu cuman nggak terlalu ini nggak. Nah kalau suami aku kesini mau tajak kesini. Tak suruh kesini. Kepalanya tuh. Sampai situ. I miss you, baby. 너무 어려워 항상 이별을. Oke, saya sudah selesai dan saya terbangun dari. Aduh, enak banget guys. Tuh, liatin rambut aku dikeremet-keremet tuh. Wah, pakar-pakar rambut guys. Ayo kita cabut. Aku sudah selesai pijat. Hari ini perjalanan yang panjang dan. Aduh guys. Ayo guys, waktunya kita cus pulang. Kameramen saya guys. Kameramen saya. Masih betah. Yang ngebolang guys. Oke guys, saatnya pulang. Aku sama teman-teman saatnya pulang. Oke guys, aku sama teman-teman mau pulang. Mau pulang. Masih di net dan lagi turun mau pulang. Oke guys, vlog aku kali ini hanya sampai sini ya. Aku sudah selesai pijat dan teman aku udah selesai bermainnya. Oke. Oke guys, terima kasih untuk kalian yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe-nya, jangan lupa komen, dan jangan lupa pencet tombol loncengnya agar kalian mendapatkan notifikasi kalau aku upload video terbaru. Sampai jumpa di vlog aku berikutnya. Bye bye. Bye bye. Pasukan ngebolang, waktunya pulang. Bye bye.